Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam tag nrho rau tsoom phooj ywg sawv daws uas nyob saum huab saum cua. Hnub no los yog hmo no kuv los muab zaj dab neeg coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Zaj dab neeg no yog ib zaj dab neeg qub qub puag thaum ub uas tej Hmoob laus ib tug hais qhia rau ib tug xwb, tsis muaj ntaub ntawv sau tseg. Tej zaum kuv muab coj los tham nws yuav tsis meej tsis ntxaws, tab sis thov caw sawv daws nrog kuv mloog thaum pib mus txog thaum xaus seb nws yuav zoo li cas. Zaj dab neeg no mas hais txog puag thaum ub ntuj tsim teb raug uas Yawm Saub tsim muaj peb noob neeg. Li ntawd thov caw sawv daws nrog kuv mloog seb nws yuav mus li cas. Kuv muab tham raws li nram qab no. Puag thaum ub ntuj tsim teb raug, Yawm Saub tsim tau muaj lub ntuj lub teb. Thaum Yawm Saub tsim tau muaj lub ntiaj teb no, tsis tau muaj leej twg los yog noob neeg los cog txiv hmab txiv ntoo rau daim av. Lub ntiaj teb no nws tseem liab plig ploog, tsis muaj xyoob muaj ntoo. Thaum zoo li no Yawm Saub thiaj li hais tias, yog tias tsis muaj leej twg los cog txiv hmab txiv ntoo rau lub ntiaj teb ntshe yuav tsis zoo nkauj thiab lub ntiaj teb yuav puag. Yog li ntawd yuav tsum tsim muaj tib neeg mus nyob hauv mus cog txiv hmab txiv ntoo es kom lub ntiaj teb thiaj li zoo nkauj tuaj. Thaum Yawm Saub nws xav li no tag ces nws thiaj li muab av coj los puab puab ua tau ib tug tib neeg. Yawm Saub thiaj li tshuab pa rau tus tib neeg no lauj. Ces tus tib neeg no nws thiaj li muaj txoj sia. Thaum tus tib neeg uas Yawm Saub tsim tau no, Yawm Saub hais rau tib neeg no tias, kuv tso koj mus nyob hauv ntiaj teb, koj coj txiv hmab txiv ntoo mus cog rau hauv kom lub ntiaj teb nws zoo nkauj tuaj, thiab kuv yuav tso koj mus nyob 30 xyoo rau hauv. Thaum Yawm Saub hais tas li no, tus txiv neej thiaj xav rau nruab siab tias, ua cas Yawm Saub no tsis txo kuv mus nyob ntev loo hauv ne es nyob 30 xyoo xwb. Tab sis nws teb rau Yawm Saub tias, li ntawd yog li kuv mam mus nyob thiab ua raws li koj hais. Tus Hmoob no los yog tus txiv neej uas Yawm Saub nws tsim muaj no, nws thiaj li los nyob rau ntiaj teb, nws los cog txiv hmab txiv ntoo puv lub ntiaj teb. Tab sis nws ib leeg xwb, nws kho kho siab ces nws thiaj li seev tias, o, kuv ib leeg xwb ua cas yuav kho siab ua luaj, kuv ib leeg xwb es kuv ua cas nyob rau lub ntiaj teb no thiab. Nws thiaj li mus thov Yawm Saub tias, Yawm Saub, kuv ib leeg xwb, thov koj tso ib tug phooj ywg los nrog kuv nyob ua phooj ywg kom kuv tsis txhob nyuaj nyuaj siab thiab tsis txhob kho kho siab. Yawm Saub tias, tau kawg, yog li kuv mam tso twm los nrog koj nyob, vim rau qhov twm nws muaj dag zog, nws yuav los nrog koj laij teb. Thaum Yawm Saub hais li no, Yawm Saub hais rau twm tias, twm, kuv tso koj mus nrog tus txiv neej no nyob ntiaj teb, kuv tso rau koj mus nyob 30 xyoo xwb. Tus twm no tias, Yawm Saub lauj, ntshe kuv yuav tsis mus nrog nws nyob 30 xyoo tau. Thov koj tshem tej kev uas koj hais thiab tshem kuv tej hnub nyoog kuv nyob 30 xyoo ntawd, vim rau qhov kuv tsis yeem mus nyob 30 xyoo nrog tus txiv neej no hauv ntiaj teb. Thaum ua li no lawm, tus txiv neej no nws lub siab ntshaw txoj kev uas nyob ntev loo, nws thiaj li teb rau Yawm Saub tias, Yawm Saub, thov koj cia twm 20 xyoo ntxiv rau kuv kom kuv nyob tau 50 xyoo ntxiv. Thaum uas tus txiv neej no thov Yawm Saub zoo li no lawm, Yawm Saub thiaj tias, yog li ntawd los cia li ntawd thiab. Thaum uas twm los nrog tus txiv neej no nyob tau ob peb hnub, ces tus txiv neej no kuj tsis kaj siab li thiab. Tus txiv neej no xav npaum li cas los kuj tsis tau txaus siab li thiab, yuav mus thov Yawm Saub dua kom Yawm Saub tso ib tug phooj ywg los nrog nyob thiab los zov tsev, vim rau qhov mus ua liaj teb lawm, mus cog txiv hmab txiv ntoo lawm tsis muaj leej twg zov tsev thiab. Thaum nws xav li no lawm nws thiaj li rov qab mus thov Yawm Saub kom Yawm Saub tso ib tug phooj ywg los nrog nws nyob thiab zov tsev. Nws mus txog nws thov Yawm Saub tias, Yawm Saub, koj tso twm los nrog kuv nyob tau ntev niaj ntau hnub lawm thiab, tab sis tsis muaj leej twg zov tsev li thiab, thov koj tso ib tug phooj ywg los nrog kuv nyob zov kuv lub tsev. Thaum uas nws thov Yawm Saub li no, Yawm Saub thiaj tias, yog li kuv tso dev los nrog koj nyob thiab zov koj lub tsev, nrog koj ua phooj ywg. Thaum Yawm Saub hais li no, Yawm Saub hais rau dev tias, Dev, koj mus nrog tus txiv neej no nyob liaj teb mus zov nws lub tsev, thiab kuv yuav pub koj mus nyob 30 xyoo rau hauv liaj teb. Diav thiaj teb rau Yawm Saub tias, Yawm Saub lauj, thov koj tsis txhob tso kuv mus nyob 30 xyoo, vim rau qhov kuv dhuav dhau kuv tsis xav mus nyob, kuv xav nrog koj nyob saum no xwb. Yawm Saub thiaj hais rau dev tias, ua ib siab mus nrog tus Hmoob nyob 30 xyoo. Tab sis dev kuj tsis yeem thiab, dev hais rau Yawm Saub tias, thov koj tshem tej hnub nyoog kuv mus nyob 30 xyoo ntawd, kuv mus nyob li ntawd mas ntev dhau lawm kuv tsis xav nyob. Thaum dev tsis yeem li no, tus txiv neej no kuj ntshaw txoj kev nyob ntev loo thiab, ces nws rov teb thiab thov rau Yawm Saub tias, Yawm Saub, yog dev tsis yeem nyob 30 xyoo ces thov koj ho tso dev 20 xyoo rau kuv nyob rau ntiaj teb no kom kuv puv 70 xyoo. Yawm Saub tias, koj ntshaw ua luaj ces cia li koj hais. Thaum dev thiab twm los nrog uas tus txiv neej no nyob rau ntiaj teb tau ntev niaj ntau hnub, tus txiv neej no xav xav ob tsis zoo siab li thiab. Txawm tias muaj ob tug phooj ywg twm thiab dev los nrog nws nyob lawm los nws tsis zoo siab li thiab, nws thiaj li rov xav mus thov Yawm Saub dua. Nws rov mus thov Yawm Saub, nws hais rau Yawm Saub tias, Yawm Saub, koj tso dev thiab twm los nrog kuv nyob ntiaj teb no los ua kuv phooj kuv ywg lawm thiab, tab sis tsis tau zoo kuv siab li thiab. Thov koj tso ntxiv ib tug los nrog kuv nyob thiab, kom kuv lub siab thiaj li zoo thiab kaj siab ua neej nyob rau ntiaj teb. Yawm Saub tias, yog li ntawd koj pheej thov luaj thiab, kuv mam li tso ib tug los nrog koj nyob ntxiv thiab. Yawm Saub thiaj hais rau liab tias, Liab, yog li no nws thov luaj ces koj mus nrog nws nyob hauv ntiaj teb. Liab thiaj tias, ua li los li. Thaum liab hais li no tas, Yawm Saub hais rau liab tias, Liab, koj mus nyob rau hauv ntiaj teb, koj kuj mus nyob 30 xyoo nrog tus txiv neej no nyob rau ntiaj teb nawb. Tus liab thiaj teb rau Yawm Saub tias, Yawm Saub, kuv tsis nyiam mus nyob rau ntiaj teb ntev loo 30 xyoo. Thov koj tshem koj tej lo lus, tshem kuv tej hnub nyoog nyob, vim rau qhov kuv tsis xav nyob 30 xyoo. Thaum uas tus txiv neej no hnov tus liab tsis yeem li no thiab nws lub siab ntshaw dhau lawm, nws thiaj xav tias, ob tug twm thiab dev ntawd kuv thov Yawm Saub twb pub rau kuv lawm, yog tus liab no kuv thov tej zaum Yawm Saub kuj yuav pub thiab. Ces tus txiv neej rov qab thov Yawm Saub tias, Yawm Saub, liab tsis kam nrog kuv nyob 30 xyoo ces thov koj tso liab 20 lub xyoo ntawd rau kuv ntxiv thiab kom kuv muaj 90 xyoo nyob rau ntiaj teb. Thaum uas tus txiv neej muaj lub siab ntshaw thiab nws hais thov tej xyoo ntev loo li no, ua rau Yawm Saub npau taws lauj, ces Yawm Saub thiaj li teb rau tus txiv neej no tias, koj lub siab hlob, koj lub siab ntshaw npaum li koj mas tom qab no koj muaj kev npam los koj tsis txhob tu siab rau kuv na. Kuv hais rau koj hais tias koj mus nyob rau hauv ntiaj teb 30 xyoo xwb, tab sis koj thov twm 20 xyoo, thov dev 20 xyoo, thov liab 20 xyoo thiab, mas koj hnub nyoog mas 90 xyoo. Yog li ntawd, kuv hais rau koj hais tias koj yuav muaj kev npam tom qab no. Tom qab no koj muaj 30 xyoo mus txog 50 xyoo mas koj yuav muaj zog yam li twm. Tab sis thaum uas koj 50 xyoo mus rov rau 70 xyoo ces koj lub zog ntog lawm, koj yuav nyob zov tsev yam li dev lawm xwb, vim yog lub xyoo ntawd yog dev xyoo, ces koj yuav nyob tsev zov tsev ua tsis tau hauj lwm lawm. Ho 20 xyoo ntxiv uas 70 mus txog 90 xyoo ntawd, vim yog liab xyoo, ces thaum no koj tau kev npam, koj yuav nyob hauv tsev khoov pob twj ywm zoo yam li liab. Yog li ntawd koj txoj kev npam uas koj ntshaw ntshaw yuav npam los rau koj zoo li no koj puas txaus siab? Thaum Yawm Saub hais li no rau tus txiv neej ces tus txiv neej tias, Yawm Saub, kuv txaus siab tej yam koj hais vim rau qhov kuv ntshaw nyob ntev loo hauv ntiaj teb. Yog li ntawd tus txiv neej no nws teb tej lo lus no rau Yawm Saub, es niaj hnub nim no peb lub neej thiaj li muaj peb ntu zuj zus li no. Thaum uas 30 xyoo mus rau 50 xyoo ces peb muaj zog yam li twm, peb mus khwv noj khwv haus, peb ua dab tsi los peb tsis txhawj. Tab sis txij li thaum uas peb 50 xyoo mus rau 70 xyoo ntawd ces peb lub hnub nyoog thiab tus zog ntog lawm, ces peb yuav nyob zov tsev lawm xwb. Tej uas tias muaj tej me tub me nyuam khiav zov me tub me nyuam nyob tsev lawm xwb, ua tsis tau dab tsi lawm. Txij li thaum 70 xyoo mus rau 90 xyoo ntawd, ces yus lub zog ntog tag lawm, ntaug tag ua tsis tau dab tsi lawm, ces yuav nyob tib tug khoov pob lawm tsis txawv liab na, mas tej zaj dab neeg li no mas sawv daws muab nrog xav thiab puas yuav muaj tseeb li no thiab, tab sis nyob raws li kuv xav mas tej zaum yuav muaj tseeb thiab, vim rau qhov peb ib tib neeg niaj hnub nim no los peb yeej los coj lub siab ntshaw txhua yam. Tau me los xav kom tau ntau, tau ntau lawm los haj yam xav kom ntau tshaj thiab. Mas peb tib neeg nyob ua neej rau ntiaj teb no mas yeej muaj txoj kev ntshaw li no. Yog li kuv tsuas yog tham los li no lawm xwb, tseem yuav muaj ntu ntxiv mus thiab, tab sis zaj no kuv muab tham coj los tso tseg li no. Es txawm tias kuv tham tau tsis meej tsis ntxaws los thov ib tsoom phooj ywg tsis txhob xav dab tsi thiab txhob ntaus nqi thiab. Thov sawv daws pab txhawb nqa kuv kom yav tom ntej no kuv mus lawm deb zuj zus. Es cia mam ntsib sawv daws nyob rau zaj tom qab no.